tatou te taufai faafetai faatasi i le Atua, ina ua mafai ona tatou toe aulia le amataga o lenei foi vaiaso fou i lana taitaiga saogalemu i lo outou soifua ma se ola. O le auaunaga faifaipea a le siufofoga o le laumua e ala i Talafou mai Samoa. Ona o le matautia tele o faalavelave e tulai mai pasi le au pasese laupapa, ua maumau ai soifua o le toatele o le atunuu. Ua silasila totoa ai le Afioga i le Minisita o Felauaiga, le Afioga Olo Afoafiti Vaai, i se faiga po o se fofo e faasaoina ai soifua o tagata femalagaai e faaaogaina pasi laupapa, mai i le faatamala e le gata o ave pasi, ae faapena foi i pisinisi e ana ia pasi laupasese. O se tofa ua ae le Afioga i le Minisita, afai e le o faamaoni pisinisi pasi, aemaise a latou inisinia i le siakiina o pasi i kuata taitasi o le tausaga, o le a sili ai loa ona faia loa ni inisinia a le LTA lava latou ia, latou te siakiina atoa taofi o taavale laupasese pe a oo atu i pasiga taavale, ina ia faamuta ai le faiga lea o lo o tulai mai pea o le feoai lava o pasi laupasese ae o lo o faaletonu taofi. O se tasi o fautuaga na tuuina mai e le Afioga a Olo, o le silasila o le aufaipasi laupasese ina ia le toe faaaogaina afi o pasi Toyota tuai, ae ua tatau ona siitia i le isi laasaga i fausaga fou ia ua agai mai. Na oo se mafaufauga o le Afioga i le Minisita i le tele o ia faalavelave tutupu mai i le faamuta tumau loa o le toe faaaogaina o ni pasi laupasese laupapa ona toe feoai i luga o magaala i le atunuu. Peitai na taua e Olo, e taua foi le silasila totoa i tulaga loloto o le mataupu, ina ia aua ne i televave se faaiuga e aafia ai isi itu aoga o le pisinisi i Samoa, ae ia tautuana ma le aufaipisinisi pasi laupasese laupapa e faamuamua le saogalemu o tagata uma, nai lo le vaai i le fia maua muamua o le seleni ae aafia ma maumau ai soifua o le atunuu. O le masina o Setema lea faatoa tuanai atu, na faamauina ai le toe alu i luga o le aofai o tagata e afea lo tatou atunuu, lea na oo atu i le 20,692, pe a faatusa atu foi faamaumauga ia Setema 2022, e na o le 10,221 tagata na afea Samoa i lea vaitau. Ae i faamaumauga lava a le Ofisa o Fuainumera Faamauina a le atunuu, o lo o faamauina ai le 14,879 o i latou ia ua na o turisi na asiasi mai i Samoa i ni mafuaaga eseese, o le isi 6,372 o turisi ia na malaga mai e tafafao ma malolo mai i Samoa nei, a o le 4,845 na malaga mai e asiasi i uo ma aiga, ma le 887 na malaga mai i fonotaga faale-Malo ma tulaga tau i pisinisi. O le toatele o i latou na asiasi mai i Samoa ia Setema 2023, o le 12,689 na faamauina na malaga mai le itu le atu Oceania, sosoo ai ma le atu Amerika le 919, a o le atu Asia e 829 na faamauina, ma le atu Europa e 382 ma isi atunuu o le kelope o lo o faamauina ai le 60 tagata na malaga mai ai. Pe a faatulagaina atunuu o lo o manino mai ai, o Niu Sila le atunuu e pito i sili ona toatele tagata na asiasi mai ia Samoa ia Setema, lea e 6,679, tusa lea ma le 44.9%. Ona pito atu lea i ai ma Ausetalia, le 4,472, tusa lea ma le 30.1%. Ona lata atu lea i ai ma Amerika, lea e 892 tagata na malaga mai ai lea masina, tusa lea o le 6%. Ma Amerika Samoa e 777, tusa lea e ma le 5.2% o tagata asiasi mai i Samoa i lea lava masina. Ma o ia faamaumauga na faamauina mai le malae vaalele faava-o-Malo i Faleolo, faatasi ai ma Fagalii ma le uafu faava-o-Malo i Matautu Tai. O le auga autu o le faamoemoe o le faiga paaga na saini i le va o le Iunivesite Aoao o Samoa i Papaigalagala ma le Malo Aufaatasi, ina ia galulue faatasi le faalauiloaina atili o le uunai lea o le mau e taua avanoa tutusa i alii ma tamaitai o le lalolagi. O le feagaiga na sainia e le Ofisa Sili o le Pulega o le Iunivesite Aoao o Samoa, ia Polofesa Tuifuisaa Dr. Patila Malua Amosa, ma le sui o le Malo Aufaatasi i Samoa nei, ia Ailona Niukilita, o le faataua tele lea o le galulue faatasi i le uunaia lea o le faatamaoaigaina lea o tinā ma tamaitai i tomai eseese tau atinae, ona ua tele le matauina o lo latou sao i le atinaeina o le tamaoaiga e ala i a latou nafa tausi i aso uma. Saunoa Tuifuisaa, e taua tele le maua e le vaega o tinā ma tamaitai o avanoa tutusa, ina ia mafai ona mataituina pea le maua e tinā ma tamaitai o avanoa mo atinae. O se tasi o vaega taua nei e taua, e taua pe a faafaigaluega a tatou tupe i le Blue Economy, e mafai ona fesoasoani le faatupulaia o galuega ma siitia ai le tamaoaiga o lo tatou nei itulagi. E tatau foi ona tatou galulue faatasi ma ia mautinoa o lo amanaia le leo o tinā ma tamaitai ma faailoa o latou lagona. Ae i le saunoaga a le sui mai Malo Aufaatasi i Samoa nei, e taua tele le faatinoina o faatalanoaga nei, talu ai ona o se taimi muamua lenei ua faatalanoaina ai se faiga faavae e faatalanoa ai mataupu eseese i le uunaia lea o tinā ma tamaitai i le taua o avanoa tutusa. O semina nei na faatautaia i le vaiaso ua tuanai, e silia i le 60 i latou alii ma tamaitai sa faatasi atu i ai. E tulaga ese le finau o le faatonu o le polokalame o galuega faavaitaimi a Poutasi Falealili, le afioga Tuatagaloa Joanne Dale, ona ua le gata na o avanoa mo galuega piki o loo malaga ai tagata, ae o loo aofia ma tagata e maua avanoa e kamuta, o nisi e galulue i falemai e tausia ai tagata matutua, a o lea foi ua faaopoopo atu i ai ma le maua o ni avanoa e malaga ai nisi mo aoaoga e galulue i le faaaogaina o masini i galuega tetele e pei o masini uapato, masini suaauala, a o lea foi ua faaopoopo i ai ma nisi o le a malaga i le faatasi ni aoaoga ave taavale mo loli toso uta mamafa, lea na taua e Tuatagaloa, o nisi o avanoa o loo matua manaomia tele i totonu o Ausetalia, ma e matua totogi lelei foi. O le vaiaso nei, o le a tuua i le lata i le 100 i latou i lalo o le polokalame a Poutasi, e malaga mo avanoa i ua latou maua, a o lea ua tapena le isi toafa o le au ave masini, e malaga i a latou avanoa ia ua latou maua muamua. O tala ia mo le amataga o lenei vaiaso mo si o tatou atunuu. Manuia tele fuafuaga o le a feagai mo lenei aso. Faasoifua ia.